Francisco Guterres Lú-Olo husu ema hotu halo reflesaun no promove dame iha rai-laran. Eis-Prezidente Repúblika no atuál Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, husu ema hotu atu halo reflesaun no promove nafatin dame iha rai-laran iha ámbitu Kuarezma. Atu halo reflesaun, hotu-hotu sarani, ita bele iha períodu ida-ne'e, hotu-hotu hanoin para atu bele halo reflesaun ida-idak nian. I bele hamutuk para atu bele fó perdaun ba malu. Liuhusi sakrifísiu ne'ebé maka ita-nia Na'i Jesus Kristu simu iha tempu ida-ne'e hodi bele nia moris hi'as para atu bele salva ita hotu. Portantu, reflesaun ne'e, iha espíritu ida-ne'e nia laran ita hotu halo i prepara ita-nia an para atu bele to'o iha ne'ebá. Iha biban ne'e mós, Sekretáriu-Jerál Mari Alkatiri mós enkoraja entidade sira hotu atu kontinua promove dame iha rai-laran hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Jerál, loron katóliku nian, maibé loron pás ne'e ita hotu hakarak, ita hakarak dame, hakarak domin, ita aproveita loron ne'e para reflesaun boot, ita hotu hamutuk para lori pás, para ke labele iha tan konflitu iha Timor-Leste. Timor-Leste nu'udar país Estadu Direitu Demokrátiku ne'ebé maioria katólika iha mundu hafoin Vatikanu ne'ebé dahuluk adota fraternidade umana. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.